ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. Kablaw agyaman kamiunay kadagiti kakabsat-kabsat ken amin nga kailian iti asideg ken adayo anang ipaay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Nina, Ricky, ingkay agpalasan anak ko. Kalpasan na, ayaban yung dagiti kakabsatyo, tamahan tayon ton. Dandanin maluto tay inling tak akamote. Nanang, apay nga akamuti maninti kanan tayo. Ading, di kan agreklamo pay. Nakita mo tirigat na tatang kananang amang isaksakad iti panagbiag tayo. Ayan namin ni tatang, nanang. Adapay lang ijibantay nga agkalkali iti kamote anak ko. Isupay ama inayon akanan tayo inton bigat. Ay, kakaasi kayo mo't ka ni tatang, nanang. Sana bali anak ko. Mapanak agbirok ti pakilabak inton bigat. Barang adda. Tapno adda maigatang iti bagas kan masida. Adda mo't pakitrabahuan ni tatang yu inton bigat. Yehey! Makaraman tayo maninitin na po'y konsidahan, nanang. Wen anak ko. Iso nga anusan nyo pay laang ti kamote akanan tayo ita. Ala, umay kan ading. Adaka no mabalin niya pakitrabahuan ti kabangibang nga ili. dagiti kakabsat ta. Adaka na muna nga agpakpa-construction ni Jai. Kat nang tamagan na no kaya't ko ti sumorot kang kuwana. Kasta ka di. Adakan ka day tano kayat mo. Wala bakit, mabana. Sayang ba't tayo Jai? Sapay permaring kat tayo ita. Sige ano kaya't mo lakit di. Ang kasanungay ti panagawid na saya at adakan lakay. Adda ka din na alam ang mabalin akanan tayo inton bigat. At da bakit? Kanubon gayam. Nakitak ni kumpare Pedro itay. Adda ka nung mabalin mi apakitrabahuan ni Jai kabangibang nga ili. Adda ka na muna nga agpakpa-construction ni Jai. Kat damdamagan na no kaya't ko ti sumorot kang kuwana. Kasta ka di. Adakan ka day tano kayat mo. Wala bakit, mapanag. Sayang matay Jai. Sapay permari kat tayo ita. Sige ano kayat mo lakit di. Ang kasanungay ti panagawid mo. Sinabado ka no ti panagawid mi bakit? Isa makaamo ka pa lang dito inton awanak. Nanusam tawa na pulos ti maibatik para kada kayo. Di ka agdanag. Agsapulak iti pakitrabahwak kabayatan nga awan ka. Ay, makaginawa tayong tumot siguron. Talinawasan nga dasweldom. Wan bakit? Dakal at tulong da ito nga enjaya da kanyak at trabaho. Paiso, nanang, adan pagtrabahuan ni tatang. Wen anak ko, ngam linawas nga agawid ni tatang yo. Iso adat-datayon to kadagiti kakabsat yo ti mabati dito ibalay. Siya kung tagawir kadagiti kakabsat ko, nanang. Amok namin niya oray ni manang nina. Sumurot mo't kada kayo, numapan kayo agbirok iti pakitrabahuan nyo. Wen anak ko, sayang mo't ano da mabalin at trabaho ni manang mo. Iso pa'y jetangdan na. Di pagdanagan dagiti kakabsat ko, nanang. Kabalak idatari patuan. Sige nga rod anak ko. Ayun kayam, sa dino ti ayan ni manang mo. Adedye kusina, nanang. Agidaldali manag. Dagiti mo't kakabsat ko. Adadedye ayan da nanalagring. Agaayam da iti parangan da, nanang. Nala, sige nga rod anak ko. Tainakban pa isagana dagiti kawes nga imatan ni tatang mo. Masapa da ka nung agapo dito inton bigat. Sige lang, nanang. Nanang, apa yung sana nagawid ni tatang? Kunak man no sinabado nga agawid. Ay, jakmat nga rod mo anak ko. Ang mga nuado ti trabaho da, iso asaan anak kaawid. Kas tanga-tangag pa iso, nanang?
Sapay namaan dagiti kakabsat ko ang makaramandamot iti medyo naimas amakan. Tadan sweldo ni tatang. Ay, huwag nga rod anak ko. Uray siyak, namnamaak mo't ti sweldo ni tatang iyo. Madandanaga na ka roden. Ay, tiyak man amuno apay akastoy ti marikriknak. Saan kayo ngamin ngagpanunot iti noan niya di tananang? Agawid tumot laang ni tatang. Wen anak, akan mapanak tuman iti balay da kumpare na. Tadamagak no apay asaan da anak kaawid. Nasaysaya at pa'y nanang. Tapno saan kayo ngagdandanag? Ala, umay kayo nga roden. Mangantayon. Adan dagiti kakabsat ko iti kusina. Ada ka di pa'y makantayo anak ko. Inlugaw ko na di nabatbati abagas tayo nanang. Tapno makawaras. Ay, sige nga rod anak ko. Mangantayon. Kasta ti kinakurapay ti pamilyami manang Emmy. No saan alugaw, kamote ti kankanan mi. Masapul pa'y amapan iti sabali a lugar ni tatang tapno agtrabaho. Ninanang kensyak, agbalay-balay kami tapno agsapul iti mabalen mi at trabahuan. Idi nagpakada ni tatang anapan nagtrabaho iti kabangibang nga ili, permi aragsak mi, taninamnama mi a medyo makalungaw kami iti kinarigat, gaputaadan pagsweldoan ni tatang. Ngamdi mi ninamnama nga umuna pay panagawid ko man ni tatang, manipod iti baro at trabaho na, saan meten ang nakaawid. Napangarod ni nanang iti balay ti kumpare ni tatang, akadwa na anapan nagtrabaho, ngam sabali tinaamuan ti inak, manang Emmy. Nanang, apay, anya tinapasamak? Apay akas na tila ngayon ang naggapo iti ayan ti kumpare ni tatang. Awanan anak ko. Awanan ni tatang yo. Ha? Anya ti, kaya tiyo asawan nanang. Saan mo't kaya mapod no akadwa na ti kumpare na? Ana pa nagtrabaho iti kabangibang nga ili. Anya? Kasta tinamwak anak ko. Awan ka nung ti trabaho anapanan ni tatang yo. Isu nga atapag ka pinanawan na tayon ti amayo. Saan? Saan apon no day tananang? Amangan mo't nurabrabakan na kailaang ti kumpare ni tatang. Diyan pa siya nakasta anak ko. Tauray ti kumpare na. Tinaambo sa dino tinapanan ti amayo. Anya? Ay, Diyos ko. Hindi na anak. Apay anaramin ti amayo ti kastoy. Apay ana iturod na tayo a pinanawan. Pudno ka ditimbaga ni nanang, manang. Pinanawan na tayo ni tatang. Ading, Agpaiso ka di manang nina. uwan ading, pinanawan na tayo ni tatang. Ngam di kayo danag. Ada kami mo't kaninanang. Sanda kayo paypayan.
Awan serbina nga ama ni tatang. Gapo lang iti kinarigat ti biyag tayo. Naiturod na tayo na pinanawan. Awan serbina nga ama. Manang. No sa di naman tiyan na ita. Sapay lang kumata naragsakan. Itilaksin tinaramid na kada tayo. Kaguram ka din ni tatang, manang. Taas ino ti maragsakan itinaramid na. Maginala ang ti pinanunot na. Di na ba inikan patagdag iti sakripisyo ni nanang? Dagiti rigat ni nanang at tumultulong kan ko ana. Tapno may sakad lang ti biyag tayo. Awan sir pina nga ama. Manipod ita. Laksida kon nga ama. Anak, talagang awanan namnama nga agawid pa iti amayo. Manon abulan tinapalabas, ngam awan pa'y laeng nga aging gaita. Nanang, Inaramid kun ti amin tapno mabirok ak ti amayo. Ngam kaskas di nga awan nagmamaayan na. bayan nyo nanang. Talaga siguro ang nauman ni tatang iti kinarigat ti biyag tayo. Wan anak, ngam di kay agdanag. Aramidak ti amin tapno maisakad ko ti panagbiag tayo. Awaan ti sabali ang makatulong kada tayo. Tulungan kayo nanang. Adamot ni Ricky nga agbantay kadagiti kakabsat ko. Agyaman anak ko. Ta iti day ta kinaubing mo. Nanakam kan. Amok. Di na tayo baybayan ti Diyos. Nanang, so dino ti papananta? Apay ang naglogan tayo itibas. Adayon samot ti papanan tayo. Ni, apay nga taasaan asong bata ni nanang dagiti sa ludsud ko. Nagadayon samot dun ti papanan mi. Ah, siguro. Adda mapan mi pagtrabahuan. Apay akasta ti jar ni nanang. Di nakpay kayat akitaan. Kasasaok ngam nagadayo ti turong dagiti matana. Ay, amangan no malaglagip naman ni tatang. Malagip naman ti inaramid ni tatang apanang panaw kada kami. Orayak lang no sa dino ti dum sa agan mi. Asidagmat siguron. Awan apulos ti idiyak no sa dino ti papanan mi kaninanang iti daydi akanito manang Emmy. Nang runa kat di namot sungsungbatan dagiti damdamagak ken kuana. Tapno jakon mariribukan pay, pinanunot ko laengen nga amangan no adda ti mapan mi pakitaggadan nga agina. Iti saan ang nagbayag, dimsaag kami iti maysa nga ili. Adda tao asinarak ni nanang itinapanan mi a lugar manang Emmy. Masansan pa'y akitaan nak ti tao akinasinarak ni nanang kabayatan ti panagsarsarita da. Kalpasan na, siyakmeten ti kinasarita ti inak. Unay.
Nina anak, agbati ka pay laang ditoy Masapul nga agsubli akon iti ayan dagiti kakabsat mo. Agsubli ka matla adagos, nanang? Saanan anak? Ha? Anya nga rod, nanang? Anak, amok nga ubing kaunay. Tangamday tuyan ti kasayaatan maaramid. Tapno mapasayaat ko ti biyag mo. Nanang, agawid tayon. Sumurutak matlaang kada kayo. Mga nusap-sapulan da tayon nagiti kakabsat ko. Agbati kan dito'y anak ko. Syaklaangan ti agawid. Saan ka di akayat mo ti naimas amakan? Ken kayat mo ti makaadal? Dito'y mapadasam amin dagita anak ko. Maitad amin akayat mo. Kay kayat ko matlaang no kadwak dagiti kakabsat ko. Kan oray da kayo, nanang. Naragragsak matlaang no agdadan na tayo. Saan mabalin, anak ko? Si kalaang ti mabalin nga agbati ditoy. Tapno guminawan ti biyag mo. Saanan, nanang? Oray agrigrigat tayon. Basta kakadwa tayo. Oray lugaw laang ti kankanan tayo. Okay laang kanyak, nanang. Basta didak panawan ditoy. Anak, para ken kamat laang daytoy. Ar-aramidak daytoy. Tapno guminawa ti biyag mo. Diyak kayat, nanang. Saan anatangkan ti ulom, Nina? No imbagak nga agbati ka, mabati ka, nawatam? Nanang, di nagibati ditoy. Di nagpanawan. Pangasim. Mapana ko, Nina anak. Agbati kan. Saan ka madanagan? Nasingpat ni Nana Maria. Amo, adi nakabaybayan. Manon atahon tinapalabas. Talaga asan kon nakita pa'y dananang kan dagiti kakabsat ko. Saan na kon asinublian ni nanang? Nilaangan inang Maria at talaga ti pamilyak. Katagyaman akmat kan kuana. Tapi nagadal nak kan intad na amin akasapulak. Bakit abalasang ni inang Maria? Isaadak kala panagyaman na, tadim tengak kano itibiyag na. Kat aramidak mati amin, tapno masubadak di kinaimbag na kanyak. Siyak timang taripato kan kuana, aging ka iti maudi nga angas na. Saan ko abaybayan ni inang Maria? Dani ka nagturpos ni nabalasang ko. Di mo ka di kaya tamaamuan no sa dino ti ayan dananang mo kandag iti daduma kakabsat mo. Para kanyak, saanan nga importante dayta inang Maria? Adda ka mo ton nga bilang kon nga inak. Kasapulan ka di pa'y amaamuak dayta?
Amo, kada sakit tinakam mo iti inam. Ngam inaramid na laang tikas jay. Tapno mapasaya at natibiyag mo. Gapo takadagidi apanawan. Talaga asaan na kayon akabailan nga isakad ti inayo. Inang Maria, Kinapudno na. Uray dagiti daduma akakabsat mo. Inted mo't ni nanang mo kadagiti daduma akakabagyan nyo. anya? Makita yu dayta? Aramid ka di pa'y aya dayta tinasaya at anaganak. Nina, saan ka nga agimula iti sakit tinakam iti inam? Kaya't nalaang asumaya at ti masakbayan nyo. Iso na aramid na ti kasjay. Kinapudno na. Kanayon nga agsangit idi no kasta nga agkit-kita kami. Ngam, dinan kayat amaamwam nga agkit-kita kami pa'y. Saanan anapatag kanyak dagita Inang Maria? Tinapatag. Adda ka nang ibilang kanyak akapamilyam. Kat dakkel nga utang ko ana imbag anakam dayta. Aging ga iti tungpal biyag ko. Kablawan kanina. Atlas, nakagraduate tayon. Congrats Matleo. Oh, anyang iti plano mita? Agtrabaho ka kadi iti sa bali a lugar? At da bagbagada papa, amabalin ko pagtrabahuan a dagos. Kukuha ka no tigayim na. No, kayat ko ka no. Ijaya ko na mga lat experience ko sakbay nga agabrodak. Oh, mayat ano kasta? Talaga gaya makayat mo ti agabrodan niya. Dakdak lang namin ti oportunidad di jay. Siyempre, ora ada negosyo ni papa ditoy. Kaya't kung ti maadan iti napinda sa future, mabaw ni ti panagsalukag ko. Tiyakmot kaya ti mang namnamalatan iti ipatawid dan to kanyak. Leo, Nasamsamit mo't lang nga na namon ti panagbanligi. Mabaw ni ti buko da panagsalukag. Ken siyempre, tapno dan tumot may panakkel ko kadagiti agbalin to nga anak ko. Ken iti agbalin niya asawak. Kaya't kumutimang bukol iti bukod ko a pamilya, Nina. imbag ka pa'y. Ada parents mo a supportive kan ka. Saan nakas kanyak? Noawan pa'y ni Inang Maria anang padakkel kan ng paadal kanyak. Tsaka mo no niya tinapasama kanyak. Mabali nakaslaakngatan kadagiti ubing nga makitkitak nga agkalkal lautang dita. Gaputa binaybayan dagiti naganak da. Iso nga utang ko ti amin kan ni Inang Maria. Nasingpet ti Diyos, Nina. Inaramat na ni Nana Maria nga instrumento. Tapno maragpat mo dagiti arapap mo iti bihag. Sana bale, into na danton bukod mo a pamilya. Nakarkaron ton amarik nam ti imnas ti bihag. Saan siguro mapasamak tay Taleo? Gaputadyak kayat ti maaddaan iti bukod ko a pamilya. Anya? Amo mo tinagdalanak? Aging gaita, nasakit pa'y laang kanyak tinagbanagan ti pamilyami. Iso nga inkarik iti bagik, ajak to almanan ti maaddaan iti bukod a pamilya. Jak kayat ti makiasawa, jak kayat ti maaddaan iti anak, tapno saan to a mairamraman iti kinagulo ti biyag. Nina? Tunggal makakitkitak iti ubing nga agkatang-katang di ta kalsada. Maipalagip kanyak tinapalabas ko. Iso akagurgurak no makakitkitak iti kasjay. Nasakit tinakam ko kadagiti naganak anang baybay kadagiti anak da. Ngam, saan ka mo takasjay? Saan ka di? Amo ka na sayat ka tao. Kat di mo to itulok mapasamak day ta kadagiti agbalin tong anak mo. Kasano no makatumpungak to itikas iti amak? Aga po lang iti kinarigat ti biyag. Pinanawan na kami a pamilyana.
Jak lakit di maaklon no kas jay to ti mapasamak. Saan to ang mapasamak da ita apang panunutom nina? Gaputa jak itulok ang mapasamak ti kastakin ka. Kanita agbalin tong anak mo. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Leo? Ay ayaten kanina. Ha? Kayat kung ikanak iti gundaway amang ipanagnak iti nalaos a panagayat ko ka. Itulok mo kumaadwata amang bukol iti naragsak a pamilya. Leo? Kat ikarik, saan to ang mapasamak tikas iti napasaram iti kalabas? Ikarik dayta, Nina. Jak ninamnama tikas jay nga impudno ni Leo manang Emmy. Jak impagarop nga agayat matgayam kanyak. Iti kinaunday ti panawan a panagkadkadwami, jak pulos inikkan iti kay papanan dagiti ipakpakita na kanyak. Nakafocus ngamin ti atensyon ko iti panagturpos ko, ken tilagip ti napalabas a pagteng ti biyag ko. Kan ingkarik iti bagik, ajak tupulos arapaapon ti maadaan iti bukod ko a pamilya, gapo iti pagteng iti biyag ko, ajak tupulos malipatan. Ngam na po na sa amin dagijay, gapo kan ni Leo. Pinanaknakan na tinadarisay a panagayat na kanyak, nga isumutan tinakatinnagan tiriknak kan kuana. Saan gayam anarigat apunasan tigura iti kaunggam, no adda dumteng amay sa atao, amang ipanagnak iti kinaimnas ti biyag. Itamanang, dandani kamin agkalaysa ni Leo, kat nakasagana akmeten amang bukal iti bukod ko a pamilya. No dumteng to ti panawan a makitak pa iti pamilyak, nakasagana akon ang mga klon kadakwada asi pupuso, ken awan gura iti kaunggak. Daytoy ti pakasaritaak manang. Tuy pagayam mo, Nina. Nina, pagayam ko, pudno at tinarabay na katinamarswa. Ta iti likodan dagiti napasaram iti biyag sipud kinaubing mo, impaayan nakakadagiti tao amabalin a pagsanggiram iti panawan a masubsubok ti kinatibker ti pamatim iti Diyos. Maysa ni Nana Maria a nagbalin a pamilyam idi panawan a kasapulam ti mangsaranay ken mangipatagkan ka. Ita, impaay namatken ka ni Leo, tapno iso ti mangwaknit iti nakulaapan a panunot mo, ken mangpunas iti gura iti kaunggam. Itapay laeng kablaawan kayon ken ni Leo iti umadanin a panaglantip dagiti puspuso yo. Ken amok amay saan naragsak ken nasayaat a pamilya ti agururay kada kayo. No lakit dita diyo liwayan ti kumararag iti namarswa amin at tartarigagayan nyo iti biyag. Tartarigagayan nyo alakastan kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo iti programa tayo. Welcome kabsat, adda aramid ti pusom kengkuana, titi masakbayan Ilocano radio drama. Daytoy titi masakbayan, pagnay dagiti kwento nga agtignay ti pusom. Comment mo dito'y baba. Tapno saan amat naglaeng ti istorya mo. Ti episode ita, mabalin nga ti may sakada kayo ti mapagsaritaan. Ti Masakbayan.
Ada akon, anak ko. Ne, nasapa kayo ita, nanang. Diyak pa'y nakaluto. Kasangsangpot ko ngamin manipod iti pagadalan. Siguro, nasapa kayo anak kapaibos iti lako yon niya. Wan anak ko. Ada nang pakyaw ka dagiti lakok anateng. Iso nasapa ka nakapaibos. Ay, nagsaya atan, nanang. Husto mo't tapno saan kayo unay mabannog kan marabyan nga agawid. Wan nga rod, anak ko. Oh, kumusta mo ti panagadal mo? Ang mga nooda ka sa pulam iti pagadalan nyo. Ibagamlaeng, anak ko. Ada nga rod project mi, nanang. Ada dagiti masapul mi agatangan. Awan problema, anak. Kakaisuna pinakyaw da dagiti lakok. Mababainak namin kada kayo. Kakaasi kayo na tumatao iti pagtagilakwan tayo. Amo ka nabambanog kayo, nanang. Iso nga rod nga agtrab-trabaho anak. Tapno maituloy mo ti panagadal mo. Iso nga igaad mo ti agadal. Taday talaeng ti maitad ko ken ka. Tawan mo't sanikwata. Nanang? Sa dino nga minti ayan ti amak? Saan ka di nga imbagakbatan ken ka anatayan ti amam? Iso di mon biruken pay anak. Bagi talaengen tinamnamaan ta. Awanen sa balipay. Di mon biruken ti awan. Siguro, nood ni tatang. Sana kas ti karigat ti biyag tayo anya, nanang. Siguro anak ko. Mabalin akasta. Sige, inakpay agpulas. Tapno matulungan ka iji kusina. Nanang, mapana ko ni Jay Skwelaan. Sige, anak. Saan kayo kading aglako ita, nanang? Mapanak to inton madamdama anak ko. Kas lang amin maulawak. Ha? Nanang, ang mga nonyamot daytan. Kaya tyo kading ipan kayo di ospital? Ay, saanan anak. Iyan anak labiit. Mapukaw tumat lang daytoy. Nanang. Alakit din. Mapankan iji pagadalan. Ang mga numala daw kapay. Sigurado kayo Awan lat exam ko ita. Sana ko man nasumrek. No talaga maditirik nayo. Saan kayo namang lukat iji pwesto? Agina na kayo laangan. Urayan dak tagawi dak adago sa paman amalpas ti klasik. Sige anak. Dinak pagdanagan. Kumusta nga tan ni nanang? Madanaga na. Sa bali nga mintilangan na itay pinanawak. Masya na kunay kan kuana. Gapula ang iti ayat na maituloy ko ti panagadal ko. Mababuson ti bagina iti katatrabaho. Ay. Hi, my friend. Anya ti mapaspasamak kan ka. Itay pa na paliw ko akasla. Naunag ti pampanunutan. Madanagan nak namin kaninanang. Imbatik namin iti balay ang maululaw. Ala, kasta ka di? Isumot lagay makasta ti jar mo. Imbag man ta naka-examine ka pa Wan nga rod, no saan lang nga exam, jak ko man simrek. Ala, mapanta nga ro na di kantin tag lunch tan. Sana bale. Apa man namalpas ti klase. Ika gumam tagawid na dagos. Amukmat kat no kasano ti kapatagkan ka ni mother. Amumot ada kami laangan ti agkapamilya nga adda ditoy. Sipod pimanaw ni nanang ijay lugar da di ubingak pay. Awan kabagyan mi ditoy. Jak lakit di maklon na dadak sa mapasamak ko ni nanang ko. Maawatan ka, friend.
Malangarudan, mapantan iti kantin. Asidag ako ni Jipalay mi. Sapay ko matada ni nanang di tabalay. Imbagak mo't kan kwa na asaanan amang lukat pa iji pwesto no talaga ama ditirik nana. Nanang! Ada kayo ka di dito'y balay? Nanang! Ni, saan magayam anak ka sa rato'y balay? Nanang! Ayan nyo! Elsie, balasang ko. Ay, ni, apay ka di tatapulon? Ay na, balasang ko. Intaray dagiti kaaruban ni nanang mo itay sa ospital. Anya? Wan, ang kasurutan ni nanang mo sa ospital. Sige tata, agyaman na kada kayo. Mapana ko ni sa ospital. Anak ko. Nanang, apay adi yung imbaga kanya ka na bayag gaya man nga da marikrik na ayo. Diyak kayat nga agdanag kapay, anak. Gaano ba yung mo yung adagayam sakit yo? Apay adi yung imbagbaga. Tapno na ipadoktor kayo kuma. Elsie, anak. Nagasaok ni doktor. Nabayagaya man nga da sakit niya, leukemia. Hindi ba'y kumanagagas kayo, nanang? Ang maapaya diya inaramid. Saanan, anak ko. Matayak tumataang. Saan kayo agsawiti kasta, nanang? Diyak ka bala na mapukaw kayo. Kasano agtalangan? Kamalam, anak. Agmalin ka kuma, anatikar. Saan ka di? Aday tatiin surungan ka. Manipod kinaubing mo. Nanang! Ada, kaya't kung ipudnukan ka, anak, maipapanday ito'y iti amam. May papan ka ni tatang? Saan ka di ako na yung nabayagan anatay ni tatang? Saan? Apon no dayta, anak ko. Naglibakak kan ka. Si Bibiyag pa'y ti amam. Anya? Amok, adya ko nagbayapay. Iswanas kan ama-amo-amon ti kinapudno. Si Bibiyag ti amam. Tinagan na kat Carlos. Ada iti maletak. Ti kumpleto anagan na kan address na. At damat lang ijay. Ti birth certificate mo, anak ko. Amang ipanagna nga anak na ka. Sa pulam ti amam. Kat dawatam ti rabrabangan kan na. Diyak kaya di mapanityayan na, nanang. Diyak kaya ta makita. Kalbasan di pa nang baybayanan kadatay tinabayag a panawan. Sika lang, di kayat ko, nanang. Ilaban mo si Carbaga, anak ko. Sa anak,
Akanayon nga day titandam. Pakawanan ipakukan ka. Mapan ka. Iti ayan. Dia. Nanang ko. Nabayag-gayaman nga ilimlimad kanyak ni nanang ti sakit naman ng Emmy. Kat ididimmi karmanan daytoy, naladawan ti amin. Uray kasano ti ayat ko ang mapaagasan pay ni nanang, awanan tinaaramidan dagiti doktor. Sakbay apimusay ni nanang, impudno na ti amin maipapan iti amak. Da kami gayam ti immo na a pamilya ni tatang, gapo ta nagkasardak ni nanang. Baknang ti pamilya ni tatang. Saan da akayat ni nanang a maikamang iti pamilyada, gapo ta nagtaod iti nakurapay a pamilya, iso a pinagsina da ida. Ni tatang ngamin ti tipo ti lalaki asaan a makatakder iti bukod na asaka. No anya ti indiktar ti inana, iso ti surutan na. Gapo iti buteng ti inak nga alaendak no maipasngayak, pimanaw ni nanang iti lugar da, kat impas ngaynak iti dimmakkelak a lugar. Binirok ko nga ro dagiti imbaga ni nanang apam maneknek, asyak kat putot ti amak. Dito'y timbagan ni nanang anang idulinan nakadagiti papeles apam managnak, asyak kat anak da ni tatang. Ha? Daytoy tay birth certificate ko. Daytoy mati marriage contract da ni tatang. No kasta, pudno amin nga impudno kanyak ni nanang. Adamot dito'y tinagan kan address ni tatang. Diyak ko makayat timapan iti ayan na. Ngam isumat ngamin tikid daw day dinanang. Sakbay apim musay. Sa bagay, kayat ko mat ama-amamu ti amak. Makamu di tan no bigbigan na kung saan. Tinapatag, makita kun iti personal ti amak. Sigurado ka kanina dahi tapang ngandang mabalasang ka. Tata-pulon, diyak mo't masango nga imatunan tinaibati kanyak ni nanang apwesto di tiyandaan. Iso nga ilako klaangan kada kayo. Amok ama asikaso yu ang naimbag. Kan saan kayon asabsabali kada kami kan ni nanang. Adya karon ti planong balasang ka. Kalpasan na may lakom ti pwesto yaw. Kayat ko nga ituloy ti panagadal ko, tata. Kayat ko ti makaturpos. Taiso da ito ti tartari gagayan ni nanang ama pasamak. Kan kang runaan na, sa pulag kano ti amak. Andya, sa bagay, karbungam da ita balasang ka.
Ang masapul ang nakasagana kay tanyaman ang mapasamak. Di mo amo, nuhan niya ti kapanunutan ti amam. Sapay damag ko kat adan sa kanon sa bali a pamilya na. Naisagana kon ti bagik para iti dayta tata. Amok adinak baybay anti Diyos. Diyak mo't idariribukan. Kayat ko laang amaam-amo ti amak. Kayat ni nanang agastusan na ti panagadal ko. Aging ga iti makaturpusak. Sige, siya kung timanggatang iti pwesto yaw balasang ka. Tanda mo't anak ko ang mangimanihar. Di kaagdanag tataripatun man na imbag. Tapno saan mo masayang tinagbanugan kung pakakit-kitaam iti daydi inam. Agyamanak tata. Mala, tarabayan na ka ti Diyos iti amin na plano kung aramidam. Balasang ko. Naimbag amalam yun, nana. Ada ka din ni Sir Carlos? Ay, kasta mo kang kabalasang kao. Anya ti masapol mo ka ni Sir Carlos. Kaya't ko lang kumamakasarita, nana. Ay na, kapampanaw na, balasang ko. Napan iti restaurant na iti sentro. No, kaya't mo, ni mamlangan ti kasaritam. Wano saan ti anak da? Adada di taunag. Ay, saan na, nana? Ang mga makaisturbo akpay. Ay, dukas ta nga road. Mapankalagan iti restaurant ni Sir. Sigurado ka day jay. Pasaray maladaw nga agawid. Kasta ka din, nana. Sige nga rod, nana. Mapanaklangan ijay. Ibagayo laangan no sa di nga abanda. Tamapan ko laangan sarakan ijay ni Sir Carlos. Ay, sige, balasang ko. Daytoy gayam ti restaurant nga imbaga ti nakasaok abakat iti balay ti anak. Dakkel, kan madlaw aklas a restaurant. No kasta? Pudno ti imbaga kanyak day di nana, abak nang ti amak. Sa bagay, oray ti balay da, nagdakkel. Pakakitaan at talaga abak nang da. Kastoy gayam kasaliwanwan ti biyag ti amak. Agraman ti pamilya na ita. Ngamda kami kaninanang. Puro rigat tinapasaran mi. Tinasayaat. Birukak ti amak. Naimbagnal daw yo. Kaya't ko kumamakasarita ni Sir Carlos, sir. Siyak ni Carlos. Ano ti may paay ko kun ka ay ha? Ha? Da kayo ni Sir Carlos? Wali ha. Siyak nga rod. Mada ka di masapul mo kanya. Umay ka. Agtugaw ka iha. Agyamanak, sir. Siyak ni Elsie, sir. Anak ni Mina. Mina? Sino ang Mina? Siyak ti kakaisuna nga anak kiyo kan ni Mina. Apay ngay may ka dito eh. Pumanaw ka. Diyan ka mamuti bagbagam Amina. Adto'y ti birth certificate ko amang ipanagnak nga anak dak ni nanang. Kat adto'y mo ti marriage contract yo amang ipanagnak. Nagkasar kayo kaninanang.
Kat da kami ti legal a pamilyayo. Angon, anya ti masapol mo. Apay nga imbay ka ditoy. Diyak kaya't amamuan ti pamilya nga at anak ko iti sabali a babae. Unay kayon. Kasta ti bagayo kanyak. Kalpasan ti mano at tawan a binaybayan da kami kaninanang. Oh, Pero mi arigat ni nanang anang isaksakad iti panagbiag mi. Aging ga iti nagsakit. Kat pimusay. anya. Pimusayan ni Mina. Wen, kat imbilin na kanyak abirukan kayo. Tapno kidawag ti obligasyon nyo kanyak nga anak yo. Anya ti kayat mo. Ibagam tayo pa ay ko'y tamat lang. Mano ti kasapulam. Sinapol kayo. Taiso ti kidaw day dinanang sakbay ang nagsak ti angas na. Ngamjak kasapulan ti dakkel agatad. Kidawak laeng asuportaran nyo ti panagadal ko. Aging ga iti makaturpusak. Ikan nakiti, panawin kong agpanunot no anya taramid. Ngam na ito ti tantanam. Diyak kaya't amamuan ti pamilya nga ta sa bali nga anak ko. Naawatam. Iti panagkita mi iti amak manang Emmy, dinaaklunan nga amam muna day dinanang. Aging ga idi impakitak amin a pamanaknak at talaga nga anakdak iti day dinanang. Nasakit dagiti insawang ti amak. Ngam nagbalinak anatibker, kat inlaban ko ti sang kabasit akarbengak. Aging ga nga ison a mismo tinangibaga nga aramidan na ti amin. Tapno matulungan nak. Ngam tinasakit, di na kayat amaamuan ti pamilyana nga adda sa bali nga anak na. Imanugot aklatan manang Emmy, tati adda iti panunot ko, ang mga nudumteng tumatlaang ti panawan ang makaamiris, kat iyam amunak iti pamilyana, tapno agbalin kamin amay maysa a pamilya. Sir, kakampay iti restaurant ko. Kas may sa working student. Iti kasta, may tuloy mo di panagadal mo. Kan makapagtrabaho ka mo kabayatan nga kadadal ka. Di kagdanag, sakti makamu iti amin na gastos mo iti pagadalan. Agyaman akno kasta. Sa akong ti makamamang ibagay ta asawa kan kadag iti anak ko. Nukas pangarigan umay da dito kadagdamag da. Kastamot ngayam amu ka kadag iti trabahador dito restaurant kas may sa trabahador matlaan. Maawatak, sir. Sapay lakuma, tanalawag kan ka ti amin. Diyak kayat nga dati makatakwat nga anak ka. Diyak kayat amadadaal ti pamilyak. Una yan ti panangyayali kakayo iti pamilyayo. Diyo kayat ama perdi ti pamilyayo. Idinto tasyak. Nabayagan a pinerdiyo ti biyag ko. Ti masakbayak.
O na isang ratapag na edaan dagiti agtrabaho dito eh. No kayat mo, ejay kamutan nga agnad. Sige, umanugot ak. Nalawag mo't siguro timbagakan ka. Katsapay kumutawan ti rumswa aparikot. Bayat ti kaadam dito eh. Hi, siyak ni Dan. Si kagayam timbaga kada kami ni Sir Carlos sa Baro Akadwami. Uwan, siyakmat ni Elsie. May saka working student. Nakipakpakaasi aklaan ka ni Sir Carlos. Numabalin nga agtrabaho ak dito'y kabayatan nga agad adalak. Wan, kaya't ni Sir Carlos ti kasta. Kinapudno na, adon tinatultulungan ng estudyante tapno makaturpos dalaan. Ado pa dagiti charity at tultulungan da iti pamilya na. Kasta ka di? Wen Elsie, nasingpot ti pamilya ni Sir Carlos. Kastamot tan dagiti anak da. Nasisingpot da kadagiti trabahador da. Nabayag ka din kadakwada? Medyo. Sapay ko matamaan usam ti trabaho dito eh. Tapno makatulong iti panagadal mo. Naruamak matitirigat. Amok akabaalak ti agtrabaho, bayat nga agad adalak. Nagasat ka ta dito ti simrekam. Amok, sigurado ang makaturpos kay ti panagadal mo, Elsie. Sumagmamanon abulan nga agtrabaho ak dito restaurant ni Tatang. Ngam isupay laang titrato na kanyak. Diyak pulos marik na nga bilang nak nga anak. Amo kadumtang dagiti apasamak. Kunak no kabailak. Ngam kasla kayat kunti sumuko. Masaksakit anak. Tunggal makitkitak idaasang kapamilya. Makitkitak no kasano kalailo ni Tatang iti pamilya na. Nang runa iti asawa na. Iyap-apal ko day dinanang. Siguro, no sandaan nagsinay di. Nalabit, da kami kumakan ni nanang ti adda iti kasta kasasaad. Saan kumana sa paapimusay day dinanang? Nanang, inaramid ko namin na pagayatam. Ngam kasladya akong kabaalan. Dumtang matgayam ti panawen asumuko ti puso ang masaksakitan. Pakawanan nak nanang. Ngam panawanan, tapno ti masakbayak mo ti panunutag. Amo kakabala katunuyan amin at tartarigagayak. Mabaan iti bukod ko apa nagsalukag. Adya kun kasapulan ti tulong ti awan puso na nga amak. Pumanaw akong dito'y. Katsak to nagpagpakita pa iti oray kanuman. Kalpasan dagiti na ipudnom kanyak, Elsie. Di ka mababalaw. No kasta tagbali na pangadang mo. Talaga adyak kabaalanan dagiti makitkitak. No kasta nga agkukuyog dang agpapamilya. Maawatak ti marikirik na, Elsie. Talaga nga awanan namnama nga agbaliw pa iti trato kanyak ti amak. Iso nga imanugotak iti singasing na nga agtrabaho kan agyanak dito eh. Kunak no dumteng to ti aldaw. Nga ipudno na ti amin iti asawa kan anak na. Bareng maaklundak. Kat agbalin kamin ang may sa pamilya. Ngam nagbintutak. Taging gaita.
Awan apulos nagbaliwan ti amak. Kat, anya ti plano mita? Agbiro ka kiti panggadak. Agsardangak pa lang nga agadal. Tapno makaurnungak. Kat maituloy kong tumatlaang ti panagadal ko. Elsie, no kayat mo? Kasarita tanimanang ko. Kidaw katulungan na ka nga agabroad. No kayat mo? Ha? Agpaiso, Dan? Wen Elsie, mabalin na ka nga ibirukan iti employer ni manang ko iti Hong Kong. Adon dagiti kakabagyan may natulungan na. Kayat ko, Dan. Kat itapay laang agyaman akon kan ka. Awanan yaman na. Iti kabayag ti panagkadkaduatan dito restaurant. Napanagnaga ka na sayat ka tao. Masyanak unay kan ka. Nang runay di impudnom kanyak nga amam gayam ni Sir Carlos. Hanggang amok akabailam dayta, Elsie. Kabaalak, Dan. Day dinanang tinagbalin nga inspirasyon ko. Tapno agbalinak anatibkar amang sarangat kadagiti panubok ko iti biyag. Katagyaman akmat iti Diyos. Taim pa ay nakamakatulong kanyak. Agyaman ak unay, Dan. Pimanawak nga rod iti restaurant ti amak manang Emmy. Kat jakon nagpakpakita pay iti amak. Amok amaragrag sa kanan, taawan akon iti puder na. Tinulungan nakmat ni Dan anak isao iti kabsat na, tapno makapanak iti balasi taaw. Kat napagasatan nakmat manang Emmy. Ita, adda akon dito'y Hong Kong. Nasingpat dagiti amok. Takabsat matlaang ti amo ti manang ni Dan. Amok ababaan iti panagtrabahok ditoy, makaurnongak ton manang, kat no dumtang to ti aldaw akayat kon nga ituloy ti panagadal ko, addan ton naan anay agastusak para iti dayta. Agtultuloy met ti komunikasyon mi ni Dan, kat isulaangan ti pakadamdamagak, no anyan ti mapaspasamak iti amak ken iti pamilyana. Aging gaitamanang adda dagiti gundaway nga isang sangitak ti napasamak iti inak ken ti saan apanang bigbig kanyak ti amak. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Elsie. Elsie, pagayam ko. Pudno anakas ang tinagbalin akasasaadyo iti inam. Iti likodan ti kinapudno ada kayo gayam ti legal a pamilyana. Dayawag ti kinatibker mo pagayam ko. Kat nasupapakan dayta, babaan iti napintas agasat asimang baykan ka. Amok adumteng tumatlaang ti panawan a masukatan iti ragsak ti liday a mapaspasaram ita. Yat nagmo ti pamakawan mo iti amam. Tapno nalaglag ang tiriknam, iti panakigasang gasat mo iti biyag. Alakastan, kat agyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo.